jwale ke le wa khotsa ka se ka ba ka tlhoka banna ka eta thapelo ke yo khula yo so di atametse mbiso ko kwana tsere nko se ka ba khale ka pela la inama wi ya la hon ja unke ma pa ka ba mo hon ja ile la le thapelo san ja di no mo no mo kwana ma kana ka ba ne lo thane ya ka ka mi tsang se ke ngwana mo kana so ka bela di thaba le lo mo kwana thaba santa ta go si runa le ya go ka le ya le ba ka le lo ka ma ja di se di phakana ka bua ka le bo mang ka thola ha bua ma di thota di tona ta ka la fo ba ka mo go bua mo to be re thabo mo sengi se ki ya ta ka ka di ke se ki be ga ke ya mo ke isa ke mpa ka go ya la sala ke le me di ka bua le ba fu ngwana ntlo kholo ka bua le bona ngwana ntwa le di la di pe phasmana ka mo se bona ma ya bo kolla makhali ba ke mo se ngo di la ke se wi ka wa ke ma ya di ge ku ta ni ku ke di sala le ba so ba ntse ba la bona mo sa di mo sala ke mo tso ke le be tsa tsuku dua ka ma thanke la be tsa te pe di thota mo fu ja le tsa jo jo te di ma na me te le di le be tsa kha ka di be ta thot be ta di tsa ma tswe ke mo sa tswa wa ha be we ke mo sa tswa wa ang sa la man ta mo sa tswa wa ngwana mma ba thu ya di ka ke di ka la peng ha bo mo pena aga ke di ka la peng ha mma ba tho ka utlwa ka ba sa di ba phang ka la peng ha mma ba tho ka utlwa ka bona mo di etsa no solla mo sa ngo no ba sa ka tha de di ka ma ko ba di di mo ta mo jo mo go mo di mo go na ntse go mo di la mo fe ke mo Seeiso ula go la ka di ba ula tangi sa go mo di ma ga go tangi mo di mo ta te mo di mo a go mo kana wa fana ka se fa batho o fane ma go mo fane ma si mo ya bona ha o jo go tabulela kana ha wa ne ka yeno ha ma batho jo jo mo hale go jo jo ngwana po hota ma be wa Seeiso ka ba ga pela la ina ma wi ja la hun ja un ke ma pa sa ba mo hono ja ile la le thapelo tsa ja di ke no ya khaola ya lembaga e tla ge ho ba mogana mantata e tse mosebetsi wa ya eme mona jwale ntate o tla tla nkisa mogena ya motšhakano le tla mamela ka hloko ha mo nkisa kano jwale a bile a mme a kobo mahetleng ke ne ke re ke o tlolle hona mono ke a leboa mogena mantata tolodi ya lo mon sa matlake o ntate le bomme setjhaba sa modimo jwale ka ha mogena miki a sa hlalositse ke tshwana le re mantata wa ntate moholo bereng le nkgono ma mahato ena a buang le lona yeo ho sutjuweng hore ebe yena ya tla kopa ntate Tholo hore a tle Tholo Lerotholi la Mathealira wa Seeiso a tle a hlaelle ha na perwe ke banna ba bina kodi ya malla ba hoa ho modimo jere modimo o rutlwa ga gape wona mojari wa dithito tsa batho wa ka ha se o bua ke o hlalosa hore na re mona hobaneng ka jeno re le lelapa re memme diphamola re memme dinare re memme dikila dilepe le mabewana hore di tle di tlo paka ketsahalo ya go ngwana morena o hlaiswa ka pele o setjhaba ke morena ne ntse le ngwana morena ka jeno ntate ha sa mo beile dikobo a mo file dihlomo ke yena morena wa gona wa diphamola ntate Lerotholi le a hopola le a tseba ho so hlalositswe hore dilemong tse pedi tse tharo tse fetileng ntate moholo ntate Mathealira modimo wa hae o la mmitsetsa ho yena ka jeno ka tumelo ya mema Tholo le mema Letsie nkgono Matholo le mema Letsie le lapa le la dula
la dula la supa hore na hana jwale motshwarate o tla ba mang. Mme ka jeno re motlotlo re le lelapa la ntatemoholo Mantata hore re tlo kopa ho ntata rona ntate ka Basotho hore mohlanka wa hao ke eo ntate lesokwana o mo neletse lona a tla tsebe ho titima o mo lae hore jwale a tshware thebe wa ga senate a tla bone diphabola di phela di sa phele fela empa di phela bophelo bo tletseng empa ska phelela diphamola fela a phelela Basotho ka moka bane ha o le morena wa Sehloho ka bona morena fela ha o morena wa motse o morena wa Basotho ka hona date Tholo ke kopa hore Mokoena o nkatamele ke tla ke meme ntate ka Basotho hore jwale a tla phethe mosebetsi wa hae ka wena date ha ke se ke kupile hore ntate Tholo a tamele plaka ke tla mema ntate ga Basotho hore jwale ke matameletse mohlanka ena o hae motjha a tla tsebe ho phetha ditshwanelo ka yena mme ka hona ke a leboha setjhaba sa ntate. Dulang fatshe bomme le bontate hona ke kano ya botshepehi tshebeletsong ya Peho ya morena wa Sehloho wa Mokhotlong. Nna Lerotholi Mathealira Seeiso ke le mohlahlami boreneng ba Sehloho ba Mokhotlong. Ke hlapanya ka nnete le ka ho tiya hore ke tla tshepahalla le ho sebeletsa motlotledi tsiela boraro mmuso wa hae bojalefa le bohlahlami ba hae nakong yohle eo ke tshwereng setulo sa borena ba Sehloho ba Mokhotlong. Ke tla fana ka boeletsi ba sebele ho motlotlei molemong wa puso e ntle ya Mokhotlong le ya naha ya Lesotho ka kakaretso. Ke hlapanya hape hore tlasa mabaka afe kapa afe le ka nako efe kapa efe nkeke ka fumanwa ke le kgahlanong ka bomo le dipallo tsa molao wa borena wa 1968 le melao e meng ya naha
Ke itlama phatlalatsa mona hore ke amohela setulo sena sa bohlahlami boreneng ba Sehloho ba Mokhotlong. Ke amohela setulo sena sa bohlahlami boreneng ba Sehloho ba Mokhotlong. Ho ya ka mekgwa le meetlo ya naha. Le ka moo molao wa naha o bolelang. Le hore ke tla ba mohlanka le mosebeletsi wa sebele. Wa setjhaba sa Mokhotlong. Le setjhaba sa Basotho ka kakaretso. Modimo o nthusa. Ka Basotho o se a mo qhwaetse kubo. Ke kopa modudi etsang. Ke tshepe a kikitsa ngwana ga ripela se atella ngwana pele e a tshela ngwana ri tshele go tshela matsa o tshola mabele tetellong ho a tshela dinage di khaba ka matswelele ka difuba tholo ha e thewa motshegemedi ya pata maoto a o tla ka sefuba go ba le tshabisa maoto o feta khitshana ya be feta maplaneng tlhakurilla maringwane nga thame khanya diphatleng makesi a tsetse di sa bosawana a fofunela metlala diane e fetile ke a urumedisa tshwana mantata tolori ya lo montsha matlakeng kwena moholo wa berengungkwe o kana ge moshimane wa letlama empa ka keno tla witlisitswe Lesotho ke mohlapi e fitlang a galuti e fitla ka motete ga le dingwana e fitla ga mosweu a ga le dingwana ngwana mo wena o na hle a khane a pege empa metsi ya batwa kwa a feta mohalotso ya feta bolatsi sa mokana mekasa e fedile ya tsela senkwe ikwetse sefuba e gopotse khutsana tsa mathemogeneng nkwa mogotolo kganyapa sebokotho kwena e ntsho ya mmomma batho ka keno se ya kokomo a sebata ya kgaola yaya ha bewe ngwana mogela se o kamela ntšhaba le legodimo nkwana tšhaba sa ntatao
utlwa ke rata go ka Basotho ke ntse ke rata go ka Madingwana ke rata go ka bathwana ba motho e motletimaolo gobane ke ge ke ya matemapa ka kobo ke manomane ya kgomo e tshwana bodiba mala moseme ka mangwele basadi ima jaaka kobo ka mahetla Basotho ke mamphepe ge ke phofu ke nage ke sekome ke puduma ke kgwaela ke phoofolo e pulang a lesele go utlwa ka ena mmalefa ke tshwana o lla tsosadi ba tamasele kgogong mola ga ka monate a ga makgapu a ga mangana a ga tupatsente mohlakeng ga ke ipolele gobane ke le mogale ka itlhoka jalo gobane ke le wa kgotsa ka seka ba ka itlhoka ka etsa thapelo ke rekeng e kgolo ya Yeso ke atametse gobane mmishopo o kwana tseleng ko seka ba ka ga le gapela la inama o ikele go ntša o nke mmapa e ga ba mo gonong tša e lela le thapelo tsa ntša di kene godimo legodimong kwana magena a qabane borothane o kgagametsa mošwešwe ngwana mogena se o kamela ditšhaba le legodimong kwana tšhaba sa ntatago ke kgola sa mokgatšhane kwane phako sa ngwananyana wa nkwebe a le ge sa ngwananyana letsie se tlwile ga e pula dina a phapatsane le entse megodi bahlankana ba ne ba tshaba go kalama ula bua le matlamalama o bane a gelala le ditekanya mesikago ke tla kalama ka meso ka madingwadingwana ga dikgodi theo a dikalaneng sa kalama kgola sa mokgatšhane sa tshela maputseng le makgaleng ke mmano wa sona a se o tshabea tsela sa nka thabana mogena ngwana mogena a tswile ka makgalo tsie pakeng sa mafale ga mabidikwe o kgwa kgogong a seneimali a diana teng le sela sa magungwana a fapoela sona a se botsa sa seke sa mosetsa sa mo phetela ba ge ngwana mogena le tieu e tsosetse tweng ngwana wa tele a tlale ke perotha ka matama ge ntekatekane wa mmaka lešano ga kotie o mpotsetse go ntatamane o tobotse go thodiantla tende le botse go ena mogena bogatale tsa matlhano lapega difule ntwa bogolo ke ao sa sa letlama siuba sa ga šadimala ga ke letlama legula sa botšhabela la lopalela ka pula yana mafubi a ga kana di lemela ga kgodi di tlhatha badima a tlhwa gona le ditsameso di tlhaga ngwanana letsea le ge tlhwakgwa mmaya letsea le ge tlhwakgwa ba ge eo mmadibile o kila ge kgola ula a ge bitsetsa la ka sele masimong a ge noa ya metsi tlo tsa ge ja ge kwenya ba ge kwenya le masatswana thamane ke mo magekakalang go dula fatshe gobane ge ge a ke thame phuputsa ntsha dikoma tsa makgokgo ba dihole tsa botsana di ding ba ge na ke refisi mo ka e seemong ke refisi ya o le motho le ka maso ka motsola godimong ba kgantsha go gagabetsa bile a kgantsha tsela pele motlhang wa kgantsha boemagemeng ke mmale ge phala ya gabo makgabane ke phala ya gabo sekgobele makgabane Seeiso koma ya tloa mogeleng wa makesi bahlankana ba iteta difuba ke ba nang le hou le motseng ke mong a go tabola gapele e mong lena a go tabola gapele go nyatsa botho ngwana mokekele ba gona ke komang e tlosa ke ngwana ngwana a ka e tlosa ka letsogo lesedi ya kokomo a tala madibo go kganyapa dumela ke apete le mokgatšhane go ge ka sa mmale ge talabane ka moo ka talabane letswapong gobane mmale ge a ipetotse tawana mmale ge ya iketela fase masona a ile a mmetsa le lekgolo kwaposegi Seeiso a mokgatšhane motlhang fetseng basadi ba tswang matlhakane a le magago le leng ba ia ba lekgoma ka mogantlo le leng ba lekgoma letlhakong le leng ba lekgoma sefatlheng ke kgomo e tshwana ya monyalo wa kgosi ke e tshwana ya monyalo wa legothodi kgomo ya motšhana wa kadi getele ya botsa dikgomo ba setiriki o botsa dikgomo ba mabekebeke o gadisa bontwa e tla tsoa le tla tshwara madi bana ba mmuso le tla tshwara madi le tla kganathela le tla boela le tshwara kgubedi ya mankaela setse masolo a ate tshokulu ya ilo gampe bua tlalele kgomo ya ntwa ya magomosodi ke phatswana e mokaka le yotlhe le kgwene e kgwetse gabi ba ena ba ntse ba lla ka boletlala ka bomaketekete e phatswana gwa ina segetse mafili ya nna se ge kgaika tlhako tsa mogago ya ge lepe dikgaole kgomo e matha e pepile namane motho wa matha a pepile motlei wa go lona diodi ke mang ke motlei wa ga matege a sakako wa matege a e kgwadi e tulodi ke tlhole sa mosadi e mokgumana ngwana mosadi wa kgwele ya mamela ula utlwa go latelela bakwena ke motlha kgomo di gatswang bothabothe kgomo tsa kgujana a bo mogato le deo di ya le di sia masapo motlha golang ngwadi jata setlhaga ka pelonpetsa kodi sa bonthe le matlhape ke ntsuitlame ga ka ke a bakgotho le ba kopodintse ge mego a tlo bolaelwa kwano go bitlamedi wa lona wa matsika o bitlametse makgeku a motsheba a bagaka eno go kaile mapateng o ne a patanya masoujana a tlaba batho ka legumo le le leng ke kgomo ya mmamatsole wa baga mokgatšhane o ile a tola a sa tswa makgwagane a tola ka lapeng ga bosenate a tola le metha ditibi a tola a nyakalela ditšhaba thaba dipedi o sa tla dinewa gane wa kolone ue boleka ulane wa ga dumela ditšhaba bana ba bo ba mo dumelela botlhe ba kone go dumme gatetenene go a dumatshou ngwana mateka a seselengkwebe ga sefa batho selente e tshasana mokwena e tolotsana ka diphakaleng a utshasana e ka mahi a dikgaka e ka mahi a dinonyana mokwena o ntsa eme pontseng ga sefa batho ba legege kwa ka diabewana
kwe mina tlasa bo Seeiso tsukutsana bo se khobe pa ke ntla le kena le mabefula bo ya khomo ya bototo ke mo bone khila ka mmona ka ona tswa tlamelo tlea tsebe o utlwa ka sefa batho ba utlwa ba go ga ba phutile bo se futole ba tse ba go ga motho go ga le ka ga le thana mogana bo utsa ba dithunya ha e sa le hanela thana tala na ha ino ba utlwa mabekebeke khantsela tsa maria di ka re ka ngri pia le maria ke re mmuso di lo mo wa thatika ke makwanye wa tsa twa mo khatane Peho di tshouka di ya se boko ho duma ha ena di ba kha banna ya duma ga be ho la dipelisa ke mo sa tswalwang tsala mantata mo sa tswalwang ngwana mma batho o la fitla re pigala beng ha bo mokena ga utlwa ka basadi ba pheyang ka lapeng ha mma batho ga utlwa ka bona modidi etsano solla mosango no no ba sanka thane di le ka makong ba dumedi o ngata bonong tso bo go modimo yo gona re ntse re go modimo ke la bofelo re ntse re ya o leboa ka morena o le tsatsi ngwana mma batho o le tsatsi ngwana ntle kgolo o tsatsi lona la o kgatsa ka ditšhaba ha e nye maloko ka ofela ra leboa diroki mothating wa jwale ke kopa ho mema moemedi wa marena a Mokhotlong ena ke morena leloko Mathealira morena Mathealira ke kopa o atamele ke mpe le ntumelle le bitso la ka ke leloko ke Mathealira ke selepe ha e soje kwana thaba bosibu ha Mathealira mme ka jeko le mpe le ntumelle hle ho hlompha ntate Motlotlei ntate Tunakgolo ebe ha ke ba hlomphile ke hlomphe matona ke hlomphe marena a ka Sehloho le ntumelle le bitsong la nako ebe ke hlomphile bohle bo mme le bontate mona mo ke emeng teng ke mongodi ke a kgola motho na ka nna makala hore na motho wa selepe wa thaba bosibu ha morena go abane thekona mona Mokhotlong e ka ba ena ka bewa keng ho buelela marena ke mongodi wa mokgatlo wa marena a Lesotho marena a Lesotho a ile a etsa mekgatlo ya ditereke ya ngodisa ka molao ho fihlela ba ikopanya jwale ba etsa mokgatlo o moholo mme ka hona nna ke mongodi pela ka mona ke na le morena Seeiso ke modula setulo wa gona wa mokgatlo wa Lesotho ka letsohong la ka ebe ke ba le modula setulo wa kwana Mokhotlong mme ke a kgola ditaba tse khutshwane tseo re eme mona ka tsona ko ho tlo lebohela le ho lebohisa morena wa gona wa Mokhotlong wa Sehloho re ntate re ya o lebohela mosebetsing ona o boima mosebetsing wa ho alosa setjhaba le ha o le jwalo Bibele ya toloka kapo lentswe la Modimo le re morena ke mohlanka wa Modimo ho isa setjhaba botleng ha re tshojalo ntate re Modimo a o apese a o hlonono fatshe ha ke tsebe seo se kopang ho Modimo hobane morena Salomon yena o ne a kope bohlale empa re le marena re teng jalo ho holo re sebile re na le mokgatlo hore ho marena ohle a rona a Sehloho le ho puso ka kotloloho ntate Tunakgolo le tona la tsa borena ha re bona le re emetsena re teng ho le thusa re teng ho bona hore puso e tsamaya hantle re teng ho bona hore mo ho sa lokang ho lokiswe mme ka hona re ne re ho lona ba hlomphehi marena ka kotloloho ke bahlanka ba sebetsang bosibu le motshehare beo ha ba sebetsa bosibu le motshehare ba tsoswang ba robetse ba sa robala ha o le jwalo re marena naheng ena Lesotho o ele a ka shejwa ka ihloleleng le mosa hobane ke ba etelle pele ba setjhaba
ba mpang jwale ba le dikojana di mahetleng ho bona hore bana ba ka ya dikolong tlala maka ka maleng ha re rialo re reng re re moketeng ona ha ikempe ebe ho utlwa sello sa rona re le marena hobane tlala e teng ntate tonakgolo ntate letona marena a rona Sehloho yeo le tsebang ka kotloloha hore ba marena a sa fuwa ntho e bitswang ditsiane mme ka ditsiane ha hona letho leo marena a le etsang re a kopa re re we ha ile mona ka jeko re tlo beha morena wa rona wa Sehloho wa Mokhotlong re a tshepa sello sa rona se tla utluwa hape re kopa ho lona hore re mpe re fuwe disebediswa tse sebediswang ke marena hore puso e ba nolofalle hore bohlanka bohle jwalo ka ha o so tolokuwe hore morena ke mohlanka wa Modimo ho bonahala setjhaba se salle ka marena mme taba eo re a tshepa ka jeno hore le wena morena wa rona wa Sehloho wa Mokhotlong ntate ka lentswe la hao ha o kopane le marena a Sehloho a mang matona le ntate tonakgolo e sita le yena ntate Motlotleng ntate hle re a kopa hore taba ena ya marena e ke mpe e shejwe ka leihlo le mosa hobane jwale re ntse re itataisa le ho sheba ditaba tsa molao wa borena wa 1968 moo ona ha ke o qotsa fela o bontshitseng hore re tlameile ho hlompha le ho bona hore re sireletsa puso ho sireletsa setjhaba molemong wa kgotso ha re rialo ntata rona hlerere Modimo a o boloke a o fe bohlale a o fe matla a o tiise re bana ba hao mme re sentse re ka matla ohle o ka bang le ona setjhaba sa Mokhotlong le marena a Mokhotlong re a tshepa hore dillo tsa bona di fedile ka jeko ke nyakallo mme ntate ke sa siyi diqholotso tse kgolo tseo re di utlwileng tsa marena a rona Mokhotlong e leng diphoofolo tsa boshodu tse nkuang ka sehloho tsa Basotho ana motho ya di shebileng taba tsena ke mang ke morena ka hona re re ntate boteng ba hao ka hare ofisi ya morena wa Sehloho re a tshepa hore taba eo e tla ba pale mmoho le polokeho ya makgulo mme Modimo a o etse hantle re a leboha re le marena a Lesotho. Sehlopha sa Mokgibo ke kopa le atamele le tlo fana ka menyakwe. Sehlopha sa Mokgibo ntate Dieng.
ke kopa sehlopha sa mokgibo se ntse se itukisa ke meme morena wa Sehloho wa Tlokweng, morena Peho Sekonyela. Ka mora morena wa Sehloho wa Tlokweng ke tla kopa ho mema moemedi wa marena a Sehloho. Motsamaisi wa mosebetsi ona wa letsatsi o tlo dumelle lena jwalo ka mohlanka ngwaneso ke mpe ke ipapise le tumiso tse seng di entswe molemong wa nako. Tsatsi lena ka nnete ha se la dipuo hohang, empa fela ke rata hore morena Tholo maabane ke ne ke go moshana eso tsatsi lena ke se ke re morena wa ka, mme ntate ke rata hore ke go ho wena le diphamola ge le batlo kwa eme mona tjena tla go leboela haholo ntate ka mosebetsi ha bona o re etseditseng ona tsatsing lena la kajeno. Ntate o fihla mona nakong ena e holeng thata haholo baka sena sa bona se fetile kgaphamadi. Ke a ipotsa hore na ebe ke gona ga lahlileng tsela kapa ba le ba kgale ba tsamaile le taba tsa bona. Ke ne ke batla ntate ke re dule fatshe re itekole yena ha go tlalla sethunya ka ga motse go tlalla le se ya ho le mosadi ho le ngwana ha se yona o ha o fihla go nye thata ntate, empa re a tshepa hore diphamola tse di tla o tshehetsa ho fihla mona mo re batlang ho ya teng. Diphamola ke yo go ba rona tsatsing lena le jwere, mme se re kopa batleng pele o tshwara hantle go beng le se sebedisi jwalo ka banna ba bang kapa batho ba bang ba la ba sebedisa le keme ya ba re katalla ka batho ba maonatsho yena re tle re ba balle ho na le se buiselang sa bua mona sa re ha se lebella go boneng ba rona tjena e be ka go ba ka sena sa Mokhotlong-Morena re tla emala ba le mona re tsa mosebetsi o tshwanang se re shebile re tla ba ditlolo le ditlolwana tsa rona tse tla etsa mosebetsi o ke a fela le ka ba lena go ba lona la tshwara hantle. Mme motsamaisi ha ke na le taba tse ngata ha ke di beile kana ke qetile mme Ke a leboha morena wa Sehloho wa Tlokweng. Ke kopa ho mema moemedi wa marena a Sehloho, morena Mmako Thato Mohale. Ha morena a ntse a itukisetsa ho tla etsa puo ya hae, ke kopa sehlopha sa Mokopu sa Mokhotlong le nne se itukise e le hore hang ha morena a theoha be se skena. Sehlopha sa Mokopu ke kopa hlene le itukise le atamele hang ha morena a theoha be se le kena, re tle re tsebe ho tla itukisetsa puo ya morena wa rona wa Sehloho wa Mokhotlong. Bahlomphehi ba ka, wena mohlomphehi motsamaisi, ra kopa ka hlompho le boikokobetso o dumelle go hlompha Motlotleng ntate morena wa Basotho le mme wa rona mme wa Basotho. Re hlompha mohlomphehi tona kgolo le monga rona ka ntlong ya Senate. Re hlompha matona a mmuso wa Motlotleng, empa ka hodimo bohle ntate Lephema e le yena a ntseng a tshwere kotjana
hore re sebetse le yena ka tlaisong ya ditaba tsa Lesotho. Le ha o le jwalo ha ke bui ke mpa ke etsa fiela lebitsong la morena wa ka, Morena Mmako Mohale e le yena monga Sehloho kajeno. Hantle tlhaloso re ka e etsang ke hore morena wa Mokhotlong eno a qetang ho bewa ke yena motsamaisi kapo modulasetulo ya motjha wa lekgotla lena la marena le bitswang College of Chiefs. Empa motho a diba a ipehela ditaba ka boyena. Empa ha re kopa hore re mpe re behe ditaba ka Ntate Mohale hore a leboele morena ena wa rona, Morena Lerotholi Mathealira Seeiso Crefis wa Lerotholi la Letsie la Moshweshwe. Ka hona re ne re morena etella taba ena pele, empa ka hodimo tsohle re na le ditaba le wena mohlomphehi letona la bona, le wena mohlomphehi tona kgolo ka ditaba tsa mobu wa Basotho. Ke a tshepa morena wa ka o tla di beha. Re bile re na le ditaba tse kgolohadi e leng taba tsa tlhophobotjha tse ntseng di sitiswa ka mmabomo ha ba ke Sesotho ntate tloang sekgamane. Ke a tseba ha o rate Sesotho se foswang. Ka hona Ntate Mohale, Ntate Mmako Tladi Mohale, beha ditaba tsa hao morena o le motlatsi wa mohlomphehi morena wa rona e leng yena monga Sehloho kajeno. Ke a leboha. Ke kopa ho isa hlompho ho motlotlehi hlooho ya naha, ke hlonephe mme Masenate, ke ise hlompho ho tonakgolo ya mmuso wa motlotlehi mmoho le matona ohle a teng kwana. Molemong wa nako ke kope ho ipapisa le ditlhompho le ditubediso tse se di entswe kwana. Ke nna Mmako wa Tladi wa Mohale wa sekake sa molomo wa Mohale wa Mokgatjhane. Mme mosebetsing wa kajeno ona o ke emetseng Ntate Tholo, re tla hopola hore ha re bua ka borena ba Lesotho re bua ka bara ba Mokgatjhane le marena a teng selekaneng a kenyeditsang morena wa Batloko. Re tla bua hape ka morena wa Bataung le morena wa Makgwakgwa, bao mosebetsi wa bona wa hore ebe ba ileng ba kopana, ba ileng ba bopa setjhaba sena seo re reng ke sa Basotho kajeno. Ke nna motlatsi wa Ntate Tholo, mme lebitsong la College of Chiefs ke tlotla ke ema mona ke rongwe ke bana bomphato wa rona ho tla lebohela Ntate Tholo. Ntate Tholo, mosebetsi wa kajeno ke o tla o lebohisa ntate, ke mosebetsi wa thabo o re tlotla re o lebohela re le marena a Sehloho. Mme re nka mosebetsi ona wa hao e le sekgopotso sa dikano tseo re ileng ra di etsa tsa ho sireletsa motlotlehi bajalefa la hae molemong wa setjhaba sena sa Basotho. Mme ke re ntate e se e ka mosebetsi ona o boima, morena Modimo a ka o thusa, a ka o tataisa hore diqetong tsohle tseo o di etsang molemong wa Basotho e be diqeto tsa borena, e be diqeto tsa botho,
mme o tsamaye mehlaleng ya ntate Mathealira yeo ka lehlohonolo marena ana a teng kwano a ileng a sebetsa le yena ao ka lehlohonolo ntate Mathealira ebileng ntate ho rona kaofela. Ha ke thetha ditaba tsa ka ntate ke re o behwa boreneng nakong eo ho leng thata haholo, hape o dula setulo sena e le nakong eo re ikgopotsang ka Bosotho ba rona. Re bua nakong eo re qetang dilemo tse 200 re le setjhaba sa Basotho, mme e se e ka dintho tsohle tse ileng tsa re arola tse bile re ntse di re arola re ka di behela ka thoko, ra hopola Bosotho ba rona, ra hopola hore re setjhaba se le seng sa Moshweshwe. Mme ke re ntate marena ka a buile ditaba tsa bohlokwa tsa mobu mona. Re le marena re basireletsi ba mobu molemong wa Basotho, mme e se e ka selemong sena hara tse ding ditaba tsa mobu tsa kabo ya mobu e ka ba ditaba tseo re ka di sebetsang molemong wa setjhaba sa Basotho. Ntate ra o lebohela, morena Modimo a o etse hantle, Modimo o boloke Lesotho, Modimo o boloke Basotho. Re a leboha. Ke kopa re fumane menyakwe ka bale. Ke bane ba sentse ba itukisitse ba le ready ho tla re thabisa. Bale bana ba hlalosa ka hore ke ba ntate Mosia ha morena leloko kgwedi mane di rauheleng Sehloho. Ke kopa o hlalosa hore hang ha ba theoha mona hore fa menyakwe morena wa Sehloho wa Mokhotlong ntate Lerotholi Mathealira Seeiso o tla itukisetsa ho etsa puo ya hae, empa pele a fana ka puo o tla ke apote lebaleng mona ho dumedisa setjhaba sa hae. E tla re ha qeta ho dumedisa setjhaba sa hae a ba tlotla a etsa puo, mme hang ha puo ya hae e fela batho bohle ba tlileng ka dimpho ho tla mo fa dimpho ba hlenne ba itukise ba tamele ke re ha qeta ho fana ka puo ba be se bile ba mo fa dimpho tseo. Ke a leboha. Ka nako eo a tlanneng a pote ho dumedisa setjhaba re tla ba le lehlaso le leng le tla etsahala ka nako eno eo morena wa rona a ntseng a dumedisa. Okay, thank
Takadman and take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman and take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it, Takadman. When I didn't take it, Takadman, Watala, take it, Takadman. When I didn't take it. Tatetol on take it, Takadman. When I didn't take it. Tatetol on take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. You will lose and take it, Takadman. When I didn't take it. You will lose and take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman and take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman and take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman and take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman and take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Tatetol on take it, Takadman. When I didn't take it. Tatetol on take it, Takadman. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. Takadman, Watala, take it. When I didn't take it. You will lose and take it, Takadman. When I didn't take it. You will lose and Take it. When I didn't take it.
Mawela mawa, mawela mawa, mawela mawa, mawela mawa. Nipata untatele mulmerize ndwana za mawela mawa. Nipata untatele mulmerize ndwana za mawela mawa, mawela mawa, mawela mawa, mawela mawa. Okhala kere honda dembolo zendana za magwela magwa. Okhala kere honda dembolo zendana za magwela magwa. Magwela magwa. Kawana mzizi ya zadidelu ngana za magwela magwa. Kawana mzizi ya zadidelu ngana za magwela magwa. Magwela magwa. Magwela magwa. Kana tuwe uyali odi mungana za magwela magwa. Kana tuwe uyali odi mungana za magwela magwa. Magwela magwa. Magwela magwa. Kana za magwela magwa. Akiwane mabele akiwana talane kana za magwela magwa. Akiwane mabele akiwana talane kana za magwela magwa. Kana za magwela magwa. Kana za magwela magwa. Honda dempolo zendana za magwela magwa. Honda dempolo zendana za magwela magwa. Lala. Kupa bente ya
semoshweshwe e ne ya tamele e tlo fana ka menyako ha morena a ntse a dumedisa setjhaba. Ke kopa bohle ba tshwereng dimpho tsa morena ba hlenne ba di atametse a tle a di fumane ha a fihla mona pele a etsa puo ya hae e le hore a tla ba sa di akareletsa ha etsa diteboho. Ke kopa batho bohle ba tshwereng dimpho ba ne ba atamele ka tsona. Ke kopa batho bohle ba tshwereng dimpho ba hle ba atamele ka tsona ba tlotla ba di beha mona morena a tle a di amohele ha qeta ho dumedisa setjhaba sa hae. Ke a leboha. Ke etsa kgoeletso hape ke kopa batho bohle ba tshwereng dimpho ho atamela pela ka mona ka tsona ba di tshware morena e tle re ha qeta ho pota ho dumedisa setjhaba sa hae ebe ba mo fa tsona a di amohele pele a ka etsa puo ya hae. Ke a leboha. 那我不能说话，你要重新拍过。对啊，我一直说话呀，你又不说话。Morena o santse a atamela o se a qetile ho dumedisa setjhaba sa hae. 拍一张，这边也拍一张。
Mama, ni sheba foto.跟这个小姐这里拍一张。哦。拍了的。说她很漂亮。她被不俺们拿的。来的嘛呗。Nako jwale eo re itukisetsang ho tla fumana puo ka morena wa Sehloho wa Mokhotlong. Pele a fana ka puo ya hae o tla amohela dimpho. Ebe ha qeta ho amohela dimpho o se a fana ka puo ya hae. Ke a leboha. Sehlopha sa band ya Semoshweshwe ke kopa le itukise le tle le tseba ho fana ka menyakwe ha morena a qeta ho fana ka puo. Ke kopa le lona sehlopha sa Mokopu le itukise. Ho na le nako eo ke tla le hoeletsa ho le tlo fana ka menyakwe. Ni不要站背后背面了，哦哟，真的是。Morena o ke buileng ka ona wa selemo sa 19 tsa natifisa setjhaba sena se kwano tse neng di eteletswe pele kapa tse bintshwang ke motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba ke mohlomphehi Tlohang Sekgamane ena hlalositse hore ene le kapa o ile dilemong tsa ho feta ene ile titjhere ya bona mme ene le dibini tsa nako eo tsa dilemo tse fetileng haholo bo 20 a dilemo tsa ho feta mmoho le baithuti ba hona jwale bao e leng sehlopha sa Seeiso a ntseng a fana kapa ba tataisa kapa a eleng ena mokwetlisi wa bona ditabeng tseo tsa ho bina ebile tse ding tsa ditaba tse etsaetseng hona jwale ho sa tswa bina kapa wa etswa monate kapa metjekwe ke batho bana ba bitswang ka hore ke dingwale le bona ba bile teng ke a dumela ho ntsona le rona o bone ditaba tseno tse etsahalang ho feta mona na o kwile dithoko tse ntseng di etswa setjhaba sena se ya Mokhotlong ehlile ke setjhaba se apereng botjhaba haholo ha ke sheba hona mona ntse ke potoloha ke bona le barwetsana ba ntseng ba le tlase dilemong le bona ba apere dithithana ba batla haholo ke le ka hlalosa le pejana hore setjhaba sena sa mona se setla haholo se apere le dikobo ke ditaba tse ngata tseo di ntseng di etsahala mme ke tle ke le ka bontsha le pejana hore mokete ona na ehlile ha se wa setjhaba sena sa Mokhotlong fela empa setjhaba se sengata le sona se hlahang diterekeng tse fapakaneng tsa naha ena ya Lesotho le sona se teng kwano Mokhotlong mme ke ditlatse ke medidietsane ha ke bua le wena tjena setjhaba sa Mokhotlong se thabile haholo dipera dingata tse tlileng kwano le tsona se tlotla kapa tse ntseng di natifisa haholo kwano moketeng ona o releng hona letsatsing la kajeno re ke tle ke boela hape ke o bontsha hore hona letsatsing lena la kajeno pejana hoseng ka bohora ya botshelela bakeng tsa hora botshelela le bosupa ho bile le sebeletso e ileng ya etsahala moo ho neng ho khurumollwa lejwe la mofu morena Mathealira Seeiso eleng ntate wa morena
ya behwang ka jeno e le morena Lerotholi, mme tshebeletso eo e etsaetse mane motseng o bitswang ka hore ke Thabang ke hona seterekeng sena sa Mokhotlong, mme taba eno e etsaetse ya kgola ebile e etsaetswe e kopanetswe ka tshebeletso ya sehlabelo sa mmisa e neng eteletswe pele ke kereke e Katholiki Lesotho. Ke tshebeletso e etsaetseng dihoreng tseno tsa hoseng, le hona mono setjhaba se bile se ngata haholo boholo ebile ditho tsa lelapa le badumedi ba kereke e Katholiki mmoho le setjhaba sohle se phelang hona motseng o wa Thabang se bile teng haholo, mme ba bontsha e le tshebeletso ya bohlokwa haholo eo ba etsang ya hore ba hopola morena Mathealira Seeiso ka ditaba tse ntle tseo a ileng a di etsa kwano setjhabeng sa bona sa Mokhotlong mmoho le mane ntlong ya senate, ka ha e ne le setho sa ntlo eo ya senate kapa ntlo yane ya mahosana. Mme ena morena Mathealira Seeiso e ne se a hlaloswa e le ena ya moholo ka ntlong eno ya senate ho feta ditho tsohle tse ne di le teng ka hare ho ntlo eno ya senate, jwalo ka ile ka bontsha hore e bile morena wa Sehloho ho tloha ka selemo sane sa 1966 ho fihlela selemong sa 2021 mo ke bontshitse hore e bile dilemo tse ka bang 55 e le morena wa Sehloho wa kwano seterekeng sa Mokhotlong. Ha ke bua le wena hona jwale ho ntso fana ka dimpho ke setjhaba se bang se lokisitse dimpho tseo ba nang le tsona ho ena morena Lerotholi Seeiso ya sa tswa hlomamisa, mme ke tle ke bontsha hore ena morena Lerotholi Seeiso ke ngwana wa boraro lelapeng mo haabo ba bararo lelapeng mo haabo ka mo ditaba re ileng ra di fumana nakong eo ho ne ho kgoromolla lejwa ke yona taba tseo re ileng ra bolellwa ka tsona. Ke ile ka hlalosa pejana hore mona seterekeng sa Mokhotlong re na le marena a mabedi a Sehloho, e le morena wa Sehloho wa kwano Mokhotlong mmoho le morena wa Sehloho wa Tlokweng kapa wa mane Madingwaneng, e le morena wa Batlokwa. Pejana dilemong tsa ho feta dilemong tsane tsa bo morena Moshweshwe ke nakong eo ho neng hona kapa morena Moshweshwe ile nga etsa dilekane le marena a fapakaneng, mme ke ka hona jwale o tla fumana hore re na le marena a uthweng ke morena wa Batlokwa, ke morena wa Makgwakgwa mmoho le morena wa Bataung, mme o tla hopola hore morena Batlokwa ho lehlile jwalo ka ke ile ka bontsha ke setjhaba se fumanehang mona seterekeng sa Mokhotlong. Athe Bataung ke ba fumanehang mane Taung seterekeng sa Mohalisuku, bongata ba bona ha ile Makgwakgwa boholo ba bona ba fumaneha mane seterekeng sa Bothaboti. Ha re le mothatung ona re fetela puong ya morena wa Sehloho ya sa tswa hlomami ya sa tswa bewa e le yena morena wa Sehloho wa kwano Mokhotlong. Ke a leboha Mmetsamaisi, ke a leboha bomme le bontate. Ke kopa ke dumedise Motlotlei le Memasenate le tona kgolo Ntate Matekane le matona a hae le marena ka Sehloho. Ke dumedise mme Matholo le bana beso kaofela ba teng tsatsing lena. Mme ka nnete ke kadima ditumediso tse se di entswe ka hore ke santsane ke loba le protocole haholo. Bomme le bontate ke a leboha, ka nnete ke lebohile ho menahane ka mokete ono o motle e lo nketseditseng ona tsatsing. Ke bua ke reng, ke a leboha ka nnete ka dimpho tsena tse diphamola tsa eso di mphileng tsona. Beke ena ke bone lerato ka ho bona diphoofolo di fihla tse phehisang le matsoho a mangata fela a fihla go thusetsa. Mme ka nnete ke mona re fetile re e sebeditse tabena e fedile. Ntate Moruti o la bua ka mana re Ntate Mathe o na re beng baka ihlile le beng baka ke mona ka lona ke o kutu morena mosebetsi wa go sebeletsa setjhaba e lo ga ba ke go jwalo ke lona ba ke ikarabellang ho lona diphamola tsa eso. Mme ka tataiso ya lona re tla etsa ntho tse kgolo ha ba le nlahla le tseba ba makanthola ba ntshebisa hosedi. Mme ke lebelletse ho lona le ka be le plaka le njwentsha tsela mme re tseba ho fenya mathata a bo rona mona.
bomme le bontate jwalo ka ke tshwa ka kgola la tsa ke le motse tharo ka kgola se ke tshwaretse ntate Mathe pele se ke ikemetse mme ke rata o lo bolela ga nnete re ka me re iketsetse ha hona ka mokgwa o mong go to rapoto moketa o thuso iteka ha re etseng jwalo bomme le bontate pudi ha di kena la re lla ka tse ngata empa ba itse ha re ka etsa hona ga etsa hwane ba teng ba ka reka ha re etseng ga sebetsa re tsebe una molemo wa nthwele e kgolo e teng ka hara Mokhotlong bomme le bontate na hena ke a lona e hlile ke lona ba kama hore ba tse ka kgabe e kgolo empa ho etsa le jwalo re kama e be rona ba tshwereng ka pele ha hona motho a go ka hla kae ka pokae a go re etsetsa mona ha ba gona re ne ka thoko ka nnete bomme le bontate ha ke na mantswe a mangata diphamola tsa eso ke a leboa ke a tshepa ke ka le tshwara hantle mme ke a tshepa le lona le ka ntshwara hantle ke re ke le mo ditharo mpa morui ya ka se le meputswanyana ho jwentsha na le nkimetsa mathata a jwang e ke sa tsebe nna ke a sebetsa jwang ka hona le ka ke le lokolle le go nthusa ba le ke ta o nyimetsa le njwetsa morena re ka tswa le mona ke utse bo bona bonolo ba mosebetsi ona o le mphang ona tsa tsindela ka le bo me le bontate ka mantsunyana ana ka makgutshwanyane ke a leboa khotso oh ke ne ke lebetse thoko ya ka jwa le pele ke bua mona me ka me wetsa ha ke tshepe a ditša ngwana ga dipela se atelela dinwana pele ya tshela nwana di tshele go tshele matsa o tshele mabele ketelelong go a tshela dinage di kgaba ka matswele ka difuba tholo ga e thewa motshegemedi ya patama go tloya go tla ka sefuba gobane tshabisa maoto o fetagitsana mafetapolane ya feta mogalotso madingwana a thea mekganya ya diphatleng maketsi a tsetsedisa bosawana ga e tshela kguberu ya itshabolola phuthi mmala ga bonana o ka dimpeng metsana botlokwa e feta mogalotso ya feta polatsi sa mokana metlasa e ferile ya tshela kguberung kwa difamoile ya jwa phakwana e kwetse sefuba e bobotse ga khutsana tsa Mathemoreneng kwena ntse ya gabo Seiso ka yeno se ya kokomoa sebata kwena thiba metsi mohatsa dimpo nke jwane di hatswa ke mahuhudi ya ho ja ka mpa le tlhabatheng tlhapi metsing tsa gago wa matswalo ke a leboa bomme le bontate ke a leboa ka nnete ka lebaka la nako ke kopa go ke tle ke bitse setlhopha se le seng fela sa o qetela mme sona ke setlhopha sa Mokgibo wa Tlokweng ke kopa setlhopha sa Mokgibo le atamele se tla be se ntse se etseditse ditlhopha tsohle tse teng kwana tse neng di lakaditse go kena ka menyako e meketing ona ka lebaka la nako ke kopa ba tle ba le kwalle hona mo hala Seilifo Seilimo ya ka Seili diana ka kana bo o ti batla ka ntse jole nka ka nkana ye ke kopa letle le wa tla epina e le nngwe fela
mohlomphehi le bona le phema. Ke a o mema ntate, ke kopa o tlo etsa puo ya hao. Ya tlang ho tla fana ka puo ke mohlomphehi le bona le phema le tona la puso ya dibaka borena sa lehae le sepolesa e leng yena monga mokete ona wa kajeno. Ke a o mema ntate, ke a o amohela. Bomme le bontate, ke a le dumedisa. Ntumeleng le nna jwalo ka mohlanka ke ise hlompho ya ka ho motlotlehi Letsie la boraro le ho mme Masenate. Ke hlomphe mohlomphehi tonakgolo Ntate Samuel Ntsukwane Matekane. Ke hlomphe mookamedi wa ntlo ya Senate, mohlomphehi motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba, mohlomphehi moahlodi e moholo. Ke hlomphe le wena motlatsi wa tonakgolo mme Nthume Majara. Le ntumelle le nna ka mokgwa o tshwanang ke mpe ke adime ditumediso tsohle tse seng di entswe ha ke le boemong bona. Bomme le bontate, setjhaba sa heso re phuthehile mona ha bo diphamola ho tla ba dipaki tsa tshebetso ya ntshetsopele nalaneng ya puso ya Lesotho. Setjhaba sa Mokhotlong kajeno ha motlotlehi Kgosi Ntata Basotho a hlomamisa ka molao morena Lerotholi Mathealira Seeiso, morena wa kwano Mokhotlong. Morena Lerotholi, ke a o lebohela ntate ka tlhomamiso ena e sa tswa etswa ho wena ke motlotlehi hlohona ya Lesotho e leng ntata rona bohle. O lakaletsa katleho le mahlohonolo mosebetsing ona o motjha wa hao morena. O kopela bohlale ba morena Salemone hore o tle o buise setjhaba sena sa diphamola ka lerato le botshepehi se tle se natefelwe ke ho ba le ntata sona ya mofuthu jwalo ka temana ya botshelela ya molao wa tsamaiso ya borena tshebetsong eo ya ona. Ke tshwanelo ya morena ho sebeletsa kgotso le boiketlo ba setjhaba sa tikoloho ya hae. Ka hodimo ho moo morena Tholo, hopola ntate hore e le mona monwana o supile le motlotlehi ka Basotho o ananetse hlomamiso ho hlomamisa mosebetsing o mongata ka pele ho wena o akgang diqholotso tse kenyeletsang hara tse ding boiketlo ba setjhaba sa Basotho haholo sa Mokhotlong. Morao tjena moo tlhokahalo ya mesebetsi e jeleng setsi, kgwebisano ka batho e leng bothata bo botjha bo anetseng naha ya rona ya Lesotho. Paballo le polokeho ya tikoloho, ditsekisano tsa meedi le maboella le ditlolo tse ngata tsa molao tse bonahalang di jele setsi ka hara naha ya Lesotho, tse akgang boshodu ba boqhobane, dipeto, dipolayano
mme Mokhotlong ha se mokgelo ka hona ho tlo qosa hore o sebetse ka thata le mafapha ka ho fapana le setjhaba sa diphamola ho fenya tsena tsohle. Ga o leboela hape Morena Tholo hore nna le wena re tle re sebetse ha mmoho hore re tle re thusetse setjhaba sa Mokhotlong ka mathata a maholo ao ba kopanang le ona, haholoholo mathata a boshodu ba diphoofolo. Sepolesa sa Seeiso se palameng ke etsa tshepiso mona hore se tla atamela se tlo thusana le wena le setjhaba sa Mokhotlong ho bona hore botsitso le kgotso ya ata ka hare ho sebaka sena sa Mokhotlong. Ntate, ka mehla le matsatsi o sekebe wa tshaba ho atamela ofising moo ke leng hona teng ha bothata bo le teng hore re tle re bo shebisane. Re a tseba hore nako ene eo leng ho yona ho na le mosebetsi o moholo ona wa kgaho ya letamo la metsi ya dihlaba moo o lebelletseng matjhaba a tswang kwana le kwana, moo ka lebellang ditlolo tsena tsa molao tse ngata tse re buileng ka tsona. Ha re atamelane re tle re sebetse ditaba tsena, re tle re di hlole. Mohlomphehi Tonakgolo o ile a itlama hore re tlo sebetsa ka thata ho tlisa kgotso le botsitso ka hare ho naha ya Lesotho, mme mosebetsing ono o ile a laela hore seboko se neng se le teng sa sepolesa sa Lesotho sa hore ha bana mokgwa wa ho tsamaya ho phalla le ho thusa setjhaba sa Basotho ha mathata a le teng. Jwale letsatsing lena morero ono o phethaditse hobane a thabile maponesa le mashodu ha bo bona ke naheng, hobane ha o hoeletsa ba tla ba potlakile hobane bana le mokgwa wa ho tsamaya. O ntumelle ntate hore ha ke buile hakana ke ske ka la leleme phate, ke mpe ke re fela o hopole ntate hore o le hlohonolo, hobane nako ena eo ntate Motlotlei le tsiya la boraro a qetang ho hlomamisa ke nako e kgolo e hlokolosi ho setjhaba sa Basotho, hobane ke nako eo ka yona re hopolang Bosotho ba rona. Taba ena ya hore selemong sena ke selemo seo re tlang ho keteka dilemo tse 200 setjhaba sa Basotho se ile sa thewa e bona la e rotlela fatshe haholo. Ke nthwena ke e buang, ke bile ke e phetang, ke bile ke reng re tlameha ho e phela re be motlotlo ka yona ena. Nnete sa le fela re tlameha ho ba motlotlo ka Morena Moshweshwe, hobane ebile yena fela ka hare ho ditjhaba tsena tse teng haufinyane Afrika ena e tlase ya ile a sala a tshireleditse setsiketsi sena seo re nang le sona hona jwale, seo hangata ke reng it's one and only country we have, eo re tlamehang hore re eme ka maoto, re tshireletse, re baballe, re rate. Ha hona e nngwe ke yona ena fela. Ka mantswe yana ka makgutlenyana ke ho lona sekwele Basotho, kgotso, pula, nala. Re a leboha ka puo eo e monate mohlomphehi Letona la Puso ya Dibaka Borena tsa Lehae le Sepolesa. Mothating ona ke tla kopa ho mema mohlomphehi Motlatsi wa Tonakgolo ho tla re kopela ka hlompho e kgolo ho tla emisa Tonakgolo ho fana ka puo ya hae. Me ka boikokobetso bo boholo ha Tonakgolo e qetile ho fana ka puo ya hae, ke tla kopa ka boikokobetso bo boholo ntate mohlomphehi Tonakgolo hore o tle o kopele ho Motlotlei ka Basotho o tla fana ka puo ya hae ya sehloho. Ke a leboha. Ke a leboha
motsamaisi wa mosebetsi ona o moholo o monate wa letsatsi la kajeno. Ke kopa o mpe o ntumelle hle ka boikokobetso le molemong wa nako hore ha ke hlomphile motlotlehi Kgosi Rabasotho le motlotlehi Mme Masenate, ke hlomphile mohlomphehi tonakgolo ya mmuso wa hae, o mpe o ntumelle hore ke be se ke kadima ditumediso tseo ileng wa di lokodisa ka makgethe sethathong sa mosebetsi ona. Ke mpe ke re fela, with all protocol observed, ke kopa ka boikokobetso ho mema mohlomphehi tonakgolo hore a tlo fana ka puo ya hae, a tla ba sa a re kopela motlotlehi ho tla bua le setjhaba sa hae. Motsamaisi wa tshebeletso ntumelle le nna ke hlomphe Ntate Motlotlehi Tsie la boraro le mme. Ke hlomphe mohlomphehi mookamedi wa ntlo ya Senate, mohlomphehi motsamaisi wa dipuisano ka lekgotleng la setjhaba, mohlomphehi moahlodi e moholo, mohlomphehi motlatsi wa tonakgolo, bahlomphehi matona a kgabane, ka o kgetholoha mohlomphehi le bona lephema letona la puso ya dibaka, borena tsa lehae le sepolesa, ditho tse kgabane tsa ntlo ya Senate le marena a sehloho, haholo wena morena Lerotholi Mathealira Seeiso, seepapitso sa letsatsi la kajeno, ditho tse kgabane tsa lekgotla la setjhaba, ka o kgetholoha mokgetho wa sebaka sena mohlomphehi Letsema a Tonsi, mongodi e moholo wa mmuso le bahlanka bohle ba setjhaba, mmusi wa setereke sa Mokhotlong le bohle bahlomphehi ba puso ya dibaka, marena ohle ya dibaka a teng mosebetsing ona, baphatlalatsi le batlalehi ba ditaba, le lona bomme le bontate setjhaba sa Morena Moshweshwe. Ke a le dumedisa tjhaba sa heso. Kajeno ke letsatsi le leholo, ke letsatsi la thabo. Re mona ho tla ba dipaki ha ho hlomamiswa morena Lerotholi Mathealira Seeiso e le morena wa Sehloho wa Mokhotlong. Mme ke ema mona lebitsong la ka ke le motho, e ka sitana le lebitsong la mmuso wa motlotlehi ka kakaretso, ho lebohela ntate ka mosebetsi ona o motlotlehi ya qetang ho phetha hodima hao. Ke mametse ka hloko ha mohlomphehi letona le kgabane la puso ya dibaka, borena tsa lehae le sepolesa a ntse a olaya. Ke tiisa ditaba tsa hae ka hore boikarabelo bona boo o bo fuwang kajeno ba ho ba morena wa sehloho bo boima haholo. Ke ba ho etella setjhaba pele, ke ba ho sala le dikgutsana, ke ba ho hlokomela maqheku, e ka sitana le ho bona hore setjhaba sena sa Mokhotlong se phela ka kgotso, e le sona e ka sitana le Basotho ka kakaretso. Boemong bona tshebedisano mmoho e ba taba ya bohlokwa haholo. Ka mehla o tlo hopole maele a Sesotho a reng bohlale ha bo ahile ntlwana nngwe, ka ha o tlo lokela ho thetsana ka mahetla le mekgahlelo e fapaneng ya setjhaba le mafapha a tshireletso ka ho fapakana, ho bona hore setjhaba sa Mokhotlong seo kajeno o filweng boikarabello ba ho se alosa
se phela ka kgotso le boiketlo, mme seo se tla thusa le ho tsitsisa metheo ya puso ya naha ya Lesotho. Ha ke di beile hakana ntate ntumella ke re ke a kgetse tse ngata re tla nne re di bue morena wa ka, re tla nne re tentshane tshe ya go ya pele, mme boemong bona ke kope ntata rona ntate Mokhotlong a tlo bua le setjhaba sa hae. Ke a leboha. Ke a o hlompha mme Masenate, mohlomphehi tonakgolo, mookamedi wa ntlo ya Senate, motsamaisi wa dipuisano lekgotleng la bakgethwa ntate ha o ile wa go hopotsa mehleng ya ho feta ka pina eo ya hao le bao ba hae. Motlatsi wa tonakgolo Mentumeng, bahlomphehi matona, haholoholo wena ntate le bona morena wa Sehloho wa Mokhotlong, marena ohle a Sehloho a teng kwano esita le a siyo, mme Matholo, mme Maletsie, bara le baradi ba ntate Seeiso, bara le baradi ba Moshweshwe, hore ke le hlomphile le lona setjhaba sa heso sa diphamola ba teng kwano setana le ba siyo, bontate le bomme le bana ba lona. Ke a le hlompha, ke a le dumedisa letsatsing lena le leholo. Ka nnete ha ke na le ditaba le utlwile ba buileng ho nna ba se ba di beile tse hlokahalang hore di bewe ha re bokane ka sebopeho sena. Le la utlwa ha morena Tshepo a re amohela, ha re ena o qala ho bona ketsahalo ya mofuta ona mona Mokhotlong, mme a se yena fela, re bangata le nna ke qala ho e bona. Mme ke hobane eo e ne le morena wa Sehloho wa Mokhotlong, ntate wa rona ntate Mathealira Seeiso, ebile morena wa Sehloho ho tloha ka 1966, mme ya ba morena wa Sehloho a disa setjhaba sena sa Mokhotlong ho feta dilemo tse 50.
re leba modimo hore ho bile jwalo. Morena modimo o la bontsha lerato ho setjhaba sa Mokhotlong, ho lelapa Eastern le ho Basotho. Dibakeng tse ding mekete ya mofuta ona nna ke bone mohlomong ka makgetlo ho tloha hona madingwaneng mono Bothabothe le ribe Tsikwane e theoha ka Lesotho lena kaofela wa tjhaqatjhaqwa ha e sale ke tse ke etsa Mokhotlong mona e qala ho etsa wana morena modimo o ile a re rata a re hlompha a re bolokela ntate Mathe dilemo tseno tse ngata e le modisa e le motataisi wa setjhaba sena sa diphamola, mme taba eo re a e leboha. Bomme le bontate jwale ka ke itse ha ke na le ditaba ke mpe ke bue tsaka tse kgutshwanyane. Bontate Kgwabane, ntate Tholo wa Dikgwele ba tla hopola hore ha re sa le marena a manyane a fokofokolang, ntate wa rona ntate Motlotli Moshweshwe wa bobedi o na re jwetsa ka mehla a re ruta, mme ke thuto eo e sale e phela ka hare ho rona hore borena ke bosebeletsi. Ke a leboha ntate Tholo wane puong ya hao ke utlwile eka le wena thuto eo wa e tseba, taba eo wa e ananela hore o mona mosebetsi ona o fuwang ko ho tla sebeletsa setjhaba sa Mokhotlong, e seng ho tla sebeletswa. Wena o le morena o mosebeletsi wa setjhaba sa Mokhotlong, o mosebeletsi wa setjhaba sa Basotho le naha ya Lesotho. Mme ha o etsa jwalo ntate, o sebeletsa setjhaba sena, o tlameha hore o se sebeletse ka boitelo bohle, ka mafolofolo ohle, o sebetsa ka lerato, ka qenehelo, ho se mang kapa mang eo o ka mo kgethollang, hobane ka hare ho setjhaba sena jwale ka ho tseba o tla busa batho ba dumelang dipolotiking tse fapaneng, batho ba kenang dikerekeng tse fapaneng. Wena mosebetsi wa hao ko hore o tsebe hore bao bohle kaofela ke batho ba hao, o tlameha hore o ba sebeletse, o sa kgetholle dipolotiki tsa bona, o sa kgetholle tumelo ya bona. Mme taba ena ya bosebeletsi ke taba ya bohlokwa. Re a tseba hore na e thomeha hokae, mme re tlameha ho ikgopotsa yona haholoholo selemong sena, selemong sa bohlokwa nalaneng ya rona, moo re hopolang, re ketekang re le setjhaba 200 a dilemo mothehi wa setjhaba a ile a re theha. Morena Moshweshwe jwale ka ha le tseba hore ebe o la atleha ho bopa setjhaba se le sa Basotho
hore ebe setjhaba se le seng ke ka bosebeletsi. E ne le motho eo a ile a phethahatsa nthwena eo matsatsing ana bahlalifi re se re bitsa servant leadership. Me ka hona ntate Tholo hopola, me ke a utlwa wa hopola, mme wa tseba hore o tlameha hore o be a servant leader, o ipapise le melao eo moholo wa rona a ileng a re siela yona, eo ke dumelang hore wa e tseba. Mme ha selemo sena se tse se tswela pele, o tla utlwa re tla bua ka yona kgafetsa hangata, hobane re tle be re tlotlisa lebitso la hae, re hopola seo a re etseditseng sona re le Basotho, re le setjhaba. Bomme le bontate ruri re a leboha, mme ho lona setjhaba sa Mokhotlong ke a kopa jwalo ka ha ile la dula le ntate Mathe dilemo tseo tse ngata le dula le yena ka mofuthu le ka lerato, ke a le kopa hore yeno a mora hae le yena le mo fe mofuthu o tshwanang, le mo fe lerato le tshwanang, le mo fe tshehetso e tshwanang. Re a leboha, mme ntate ke dumela hore setjhaba sena se tla o rata, se o tshehetse, se o hlomphe ha fela o ntse o hopola hore o mohlanka wa bona, o mohlanka wa sona, o mosebeletsi wa setjhaba. Ntate le bona ke a leboha ntate ha o ile wa amohela kopo ya lelapa eo ke la ka e beha ho wena ya hore re mpe re phethe mosebetsi ona wa nne sentse re rerile hore re na le morero o re la ra o etsa hoseng. Ke a o leboha ntate le ntate Tonakgolo le mmuso ohle ha o ile la amohela kopo ena, mme la kenya letsoho la re thusa hore mosebetsi ona o phethahale. Ke a le leboha. Jwale ka ha ntate Tholo a sa boletse, le nna ke rata hore ke nne ke lebohe lebitsong la lelapa lohle setjhaba sa Mokhotlong ka dikarolo tsa lona tse ngata, ka ho tshehetsa le ho thusa le ho bona hore mosebetsi ona wa rona wa lelapa, mosebetsi ona wa setjhaba wa tle. Ke a le leboha diphamola. Bomme le bontate ka mantswe ana a mabedi a mararo ruri sentse ke re ke a leboha. Modimo o hlonolofatse morena motjha wa Sehloho wa Mokhotlong, morena Lerotholi Mathealira Seeiso. Modimo o boloke Lesotho, Modimo o boloke Basotho. Ke a leboha. Ke a leboha motlotlei ka Basotho ka lentswe le molaetsa wa hao o monate ho morena wa rona, morena Lerotholi Mathealira Seeiso, le bahlomphehi bohle ba buileng ba faneng ka molaetsa o monate ho morena wa rona ya qetang ho beua. Mme re se re o kopela morena
Lerotholi Mathealira Seeiso go kopela bohlale go kopela matla ka odimo go kopela bohlale bo morena modimo a neng a bofe mohlanka wa hae Solomon mme ka hona re a tseba re tla tshepela ho wena ka leboha ntate. Pele re phethela mokete ke kopa hore ke etse ditsebiso tse latelang. Your Excellencies, heads of international organizations, friends that have been invited to this ceremony, would like to thank you and to also invite you to join their majesties at the lunch prepared at the family home at Tabang. Baeti ba Mokhotleng, batlotlei le baeti ba hae ba tla fumana dijo lelapeng Thabang ka moreneng. Ibe kereke e tla fumana dijo holong ya Mantshebo Guest House Thabang. Ebe marena a Mokhotlong ona tla fumana dijo ofising ya morena wa Sehloho wa Mokhotlong Thabang. Marena a Mokhotlong le makhanselara a tla fumana dijo ofising ya morena wa Sehloho wa Mokhotlong Thabang. Lelapa la moreneng le tla fumana dijo lapeng ha morena wa Sehloho. Mme setjhaba sohle se tla fumana dijo lebaleng la dipitso. Ke leboha, ke kopa ho etsa diteboho tse latelang. Ke kopa ho leboha haholo, ke lebohe batlotlehi, ke lebohe mohlomphehi tonakgolo, ke lebohe le bahlomphehi bohle. Your Excellencies, we thank you for praising this ceremony. Mme ke leboha le batho bohle ba faneng ka menyako mosebetsing ona le bohle ba sebeditseng ba tsheditseng mosebetsi ona haholo. Mme mosebetsi wa letsatsi lena o tla fella mona hang ha re qeta ho bina pina ya setjhaba. Empa pina ya setjhaba yona re tlotla re binelwa ke Mme Dineo Padime. Yena ke mme wa phahameng mona Mokhotlong. Mme Dineo ke kopa o atamele. Ke kopa re emeng kaofela bontate ba Bopule Katiba re tsebe ho bina pina ya setjhaba. Ke a leboha. Lesotho fatsheng la bontata rona hara mafatshe le letle ke lona ke mo re hlahile ke mo re hodile re ya rata modimo a ko boloke Lesotho o fedise dintwa le matshwenyeho o fasilena la bontata rona le bele khotso Moi wa television a Lesotho ke ka moo ditaba di tsamaileng ka teng letsatsing la kajeno re ne re le moketeng o neng ho be morena wa Sehloho wa kwano Mokhotlong e leng morena Seeiso
e le morena Seeiso ka mo ditaba di leng ka teng mme jwalo ka ke ile ka hlalosa pejana ditaba tsena di ne di tshwaretswe kapa mokete ona o no tshwaretswe kwano seterekeng sa Mokhotlong ka mo ditaba di tsamaileng ka teng di buile ka o fapakana mme hara ditaba tse ding tsa bohlokwa tseo ba di buileng ke o lakaletsa ya hlomamisi ya bewang boreneng ba Sehloho letsatsing la kajeno hore ba mo lakaletsa mahlohonolo mme morena Modimo a tla mo thusa mosebetsing ona o a tla tswela pele ho etsa jwalo ka ke se ke bontshitse hore e ne le morena ya neng a tshwere molepo e le morena wa Sehloho wa kwano Mokhotlong empa letsatsing la kajeno re se mmitsa e le morena wa Sehloho wa Mokhotlong ka morao re motlotle ilitsi ya laboraro kgosi ra Basotho a mmehe ka molao jwale mmehe e se le morena wa Sehloho wa Mokhotlong letsatsing ho tloa letsatsing lena la kajeno ha ke le mothating ona mmohi ke tlo ba le puisano ke le ka hlalosa pejana hore setjhaba sa Mokhotlong kwano sa diphamola ka mo se tsebalang ka teng se tlile ka bongata bo hlollang sebakeng sena mme ba ile ba bontsha hore ba thabile haholo be ke dikarolo ya mesebetsi yohle kapa mokete ona o ba hlalositseng o tshwana nalane kwano sebakeng sena seo ba phelang ho sona mme ba bontshitse hore ba thabile haholo mme ha ke le mothating ona ke tlo leka ho buisana le e mong eo e le moahi kwano sebakeng sena sa Mokhotlong ho ukwa maikutlo a bona le hore na molaetsa wa bona ke ofeng ho morena ya hlomang ya bewang boreneng ba Sehloho letsatsing lena la kajeno mme sentse ke na le yena pelaka mme ke o dumedisa re television ya Lesotho letsatsing lena la kajeno a ko re hlalosetse lebitso la hao o bo so kena ditabeng ka botlalo jwalo ka o le maahi wa kwano Mokhotlong morena wa lona e motjha ke yena o beuwe jwale e se le morena wa Sehloho molaetsa wa hao ke ofe ho yena o lakatsa ho bona a sebetsa jwang le lona le setjhaba sa Mokhotlong dumelang babui ka lebitso ke Dimakatso Peya ha ke hona Mokhotlong mona ka nnete re le setjhaba sa Mokhotlong re thabile hona ho re sentse re re ntate Modimo e se ka a ka mo fa matla le thabelo pele ya ntho tse ding ka nnete ne re kopa hore ntate Modimo a mo etse hantle re a leboha haholo re thabile ka nnete motlotle ilitsi ya laboraro qeta ho etsa puo mona mo a itseng a ipileitseng ho lona le setjhaba sa Mokhotlong mme a re wa le kopa hore jwalo ka le ile la tshehetsa ntate wa hae le mofu morena Mathealira Seeiso le lona wa le kopa hore le tlenne le mo tshehetse le mo fe tshehetso le lerato hore a tla sebetsa hantle le lona mohlomong ditabeng tsohle tse la mankwano le setjhaba sa Mokhotlong ka reng tabeng eo ya motlotle tabeng eno ka nnete re a tshepisa re le batho ba Mokhotlong re le batjha le gona re le batjha sentse re re ntate morena wa rona a motjha e se ka a ka re shebela le gona hoba he o boima mesebetsi ha eo re batla tshebelo pele ya hae empe re ame re le batjha pudihadi e re tswele melemo ka boteng ba hae re a tshepa go ntho ngwe le ngwe e tla loka le tshepiso tsohle tse le go morena Sehloho buile ka tsona ka nnete re a tshepisa re tla di etsa o bua ka taba ya bohlokwa jwalo ka ho le moahi wa kwano seterekeng sa Mokhotlong hore letamo la pudihadi e leng mokgahlelo wa bobedi wa morero ona wa metsi wa dihlaba o sontse o tswela pele re fihlile mona ho tloha letsatsing la maobane mme re ithutile hore ehlile mosebetsi o sontse o tswela pele mo kgaong ya letamo la pudihadi le setjhaba sa Mokhotlong le ka lakatsa ho bona kgao kapa mosebetsi ona kapa morero ona wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho e leng wa kgao ya letamo la pudihadi o le tswela molemo ka tsela efeng re ka lekatsa hore re bone re fumana mesebetsi ha ile go hle ntho re llang ka yona ke mesebetsi re le batjha re qetile bo dikolong re ntseng fela mesebetsi ha eo e se ka ka kgawe ya letamole e ka re fa mesebetsi ga bona hore re tswela pele ka bophelo ba rona hobane ba bang ba batjha ba rona mona Mokhotlong ba dutse ka mangolo ha hona mesebetsi ka nnete re a kopa mesebetsi re le buila haholo ka ho buisana le wena letsatsing lena la kajeno mme re se re le lakaletsa mahlonolo le setjhaba sa Mokhotlong le morena enwa ya motjha e le morena Lerotholi Seeiso letsatsing la kajeno re le buila haholo mohi wa television wa Lesotho ke e mong wa baahi ba kwano seterekeng sa Mokhotlong re ne re leka hore re ke re bue le ena mohlomong re utlwe maikutlo a bona le hore na ba lakatsa ho sebetsa jwang le morena Lerotholi Seeiso ka ha jwale e se le ena morena wa Sehloho ka molao kwano Mokhotlong mme o utlwile maikutlo a bona holo ba bua ka taba ena ya morero wa pudihadi go sontse o tswela pele kwano seterekeng sena sa Mokhotlong mme ke engwe ya ditaba tseo ena morena Lerotholi Seeiso a buileng ka
yona nakong eo a fanang ka puo eo ya kgao ya letamo la pudi ya mme he tshepa ke hore e hlile setjhaba sena sa Mokhotlong se tla tswela kgao ya letamo leno e tla tswela setjhaba sena sa Mokhotlong molemo o moholo haholo. Mohi wa television ya Lesotho ke ile ka hlalosa pejana hore mona mo re leng teng moketeng ona wa Peho ya morena wa Sehloho wa Mokhotlong setjhaba ka ho fapakana se bile teng, ho bile bana ba banyane, ho bile batjha, ho bile batho ba haholo, ho bile mekgatlelo e fapakaneng ya setjhaba sa Basotho, mme le marena a fapakaneng kapa marena a mangata a hlahang ka hare ona ena Lesotho e ka ba marena a metse a dibaka mmoho le marena a Sehloho ba bile teng ka bongata hona moketeng ona. Mme peja haufi le nna hona jwale ke tlo ba le puisano o tla itlhalosa motho o ke nang le yena kwano ke morena, ke mongodi wa mokgatlo wa marena o teng kwano Lesotho, mme ke tlo leka le yena ho buisana le yena ho utlwa maikutlo a hae e le marena hore na ba reng ka ditaba tsena tse etsalang hona letsatsing la kajeno. Ntate ke ya o amohela re televisioneng ya Lesotho letsatsing la kajeno. Ke mokete o moholo o tshwereng letsatsing la kajeno ho no bewa morena wa Sehloho wa Mokhotlong ke morena Lerotholi Seeiso, o mongodi wa mokgatlo wa marena Lesotho monana. A ko re qale ka hore hlalosetsa lebitso la hao wa boso bile hore hlalosetsa hantle mohlomong sepheo pele re tswela pele sa mokgatlo ona wa lona wa marena na mosebetsi wa ona ke ofeng? Ke a leboha ntate ko hlomphe lebitso la ka ke morena Leloko Mohalenyane. O nepile haholo ntate, e hlile ke mongodi wa mokgatlo wa marena a Lesotho. Ke hle ke qale hore ke bontshe hore mokgatlo wa marena a Lesotho ke mokgatlo o ngodisitsweng ka molao, ke mokgatlo o ikarabellang mekgatlong ya ditereke ka ho fapakana jwalo ka ha di ngodisitswe ka molao le tsona. Mme ntate ke hle ke arabe e qalang hore na mokgatlo ona mosebetsi kapo sepheo sa ona ke ofe. Wa pele sepheo sa mokgatlo wa rona wa marena a Lesotho ko khutlisa ka hopo ho bona hore seriti sa borena ka hara naha ya Lesotho se ba teng hantle, mme ha se le teng hantle e tla ba bopaki ba hore puso e tla ba ya maemo a tsitsitseng. Ya bobedi ke taba ya ho bona hore borena ka hara naha ka kotloloho jwale bo a tsitsa, bo araba ditlhoko tsa marena ka ho fapakana. Ka ha le Mosotho a ile a rialo a re letshwele le beta poho, jwale le rona re le marena re ile ra itlhokomela jwale hore re hloka ho kopana re etse ntho e le nngwe hore ditaba tsa borena ka hara naha ya Lesotho di bonahale di sebetseha ka bonolo, e le hore mo hlokahalang boemedi ba borena re kene dipakeng ho bona hore borena ka hara naha ya Lesotho bo kgutla seriting. Ha o so shebile morao tjena borena bo batla ka jwale seriti sa teng bo a nyehla, empa ka mokgatlo na re marena ka kotloloho ho bonahale seriti sa teng se phahama ka hore marena a itsebe hore na ke bo mang ba jwang ba reretsweng ba tsebang kapo ba lebelletsweng ho sebetsa ditaba difeng ka hara naha ya Lesotho. Ke mokgero kapo ke mokgwa wa morena o mokgatlo o reretsweng sona ntate ka bokgutshwane. E nngwe ntse ya ke toboketsa hore mokgatlo e hlile re tlo sebetsana le ho bona hore borena kapo marena a Lesotho ka kotloloho ntate ho na le dikarolo tseo re le marena re nang le tsona tseo re di hlokang. Mohlala, disebediswa tse sebediswang diofising tsa borena, ha rena disebediswa ha o fihla diofising tsa borena tswa ntate ga o fapakana ha rona. Ke ne ke hlile ke tlotla ke re re kene nakong eo o etsang puo e hlile o buile hore lena le diqholotso tse ngata le le marena, mme ke hle ke re o ko hlore hlalosetse haholo nyana ka ditaba kapa diqholotso tseo le le marena a Lesotho le nang le tsona ka hare ona ena Lesotho. Ke a leboha ntate, ke hle ke tolwa ke haholo ka taba ya diqholotso ya pele ke disebediswa. Ha marena naha ya Lesotho a ka fuwa mokgwa wa disebediswa, re bua ka disebediswa re bua ka hore mane o tla fumana hore mareneng re sebedisa dibuka tse ngollang ka moo o tlwaelehileng ka teng, ebe re sena le ditempe tse felang di enke ka ho fapakana dintho tsohle kaofela tse sebediswang ka hara diofisi. E hlile ntate re le mokgatlo re kopa hore oe ka marena ana a teng a naha ya Lesotho ba di fumantshwe. Ya bobedi re bua ka moo ba sebeletsang marena ntate a tseba Lesotho mona
haholo a ka tlase ho marena a Sehloho ha bana di-office ba sebeletsa ka matlong mme ke swabile ntate ha o jwetsa gona tjena Mokhotlong mona fela ho na le mo ke ile ka ha morena moo ho nang le mokgogo jwale o ipotsa hore na morena o sebeletsa jwang bana ba hae ba dula kae o phela jwang le motho ya jwalo mme re re ha ho na le moo morena eo a rona a ka a bang teng a sebeletsa ka mokgwa ho etsetswa di-office hore na tse ka mora e le nngwe ke office taba eo mme jwale re ba ntlheng ya ho qetela ba dingata eo re ke kopa ho ba tse pedi fela ye nngwe ya ho qetela eo ke tla ketela ho qetela ke dithupelo tsa marena rona re le marena kapo re le marena re kene ka di-office re sa fuwa thupelo e feng kampong e feng moo re beletsong ho sebeletsa setjhaba se fapaneng se ruteileng le se sa rutehang hana ha re sena dithupelo re tlo se sebeletsa jwang mme ke a kgola ntate ho qetela ke taba ya ditsiane kapo mokgwa ho phela wa marena Lesotho mona ntate ka nnete a tseba ke ona fela a ntseng a le ka tlase ba feta mme taba eo e ama tshebetso hobane ba ameha ditlolong tsa molao empa ha o ka wa ntlafatswa mokgwa wa ho bona hore marena ho na le karolo eo ba e kenyang ka dimpeng tsa bona ka tsela e nepahetseng e le hore borena bo tla ba maemong Ndati re lebohile haholo ho buisana le wena television ya Lesotho letsatsing la kajeno mme re se re lakaletsa mahlono le katleho mosebetsing o le etsang letsatsi re lebohile haholo ntate re a leboha hle re se re lebohisa le morena eno a rona ya motjha wa Mokhotlong re modimo a mobolokele marena o tla Lesotho ke ya lebona mohi wa television ya Lesotho eo ke mongodi wa marena a Lesotho mme le yena re buisana le yena ho utlwa haholwanyana ka mosebetsi o ile makgatlo ba o etsang ke tlo qetella mosebetsi ona ka ba le puisano le e mongwa ba hayi ba kwano seterekeng sa Mokhotlong mme ke sentse ke na le yena kwano pela ka re tlotla re buisana le yena ho utlwa hore na ena maikutlo a hae ke a fe ka taba ya mosebetsi ona wa letsatsi la jeno o etsaetseng mmoho le ditaba tse dintse o ba kalakatsang hore ba be le tsona kapa ba bone ba sebetsana le tsona le morena ena ye motjha ya sa tswa behwa e le morena Lerotholi Seeiso mme ke na le yena haufi le nna kwana ke tlotla ke ba le puisano le yena ke o dumedisa mme si re television ya Lesotho letsatsing la kajeno re tlile mona re le television kapa le setjhaba le tlile mona na mo ne le tlotla le keteka kapa le bona ha motlotle le tsiela boraro a beha morena e motjha wa Sehloho wa lona le setjhaba sa kwano Mokhotlong o ka reng ka taba eo ha o molakaletsa mohlomo mahlono la kapa ka tsela eo wena o le mahai wa Mokhotlong ka bona le lakatsa ho sebetsana le yena ke tseba haholo o tla boso bile o itlhalosa lebitswa ke tseba haholo o motho e mong ya ratang haholo ditaba tsa bohahlaudi mme o tla boso o thetsa haholo tabeng eno hona jwale hona le morero o sontso o tswela pele wa bobedi morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho wa kgaoyane ya letamo la pudi ha du sontso o tswela pele kwano seterekeng sa Mokhotlong mohlomong re shebile haholo ka lefapheng leo la bohahlaudi o ka lakatsa ho bona ditaba tseo di sebeletsa la jwang seterekeng sa Mokhotlong ke a leboha haholo ntate Ntebane ka lebitso ke mme Kgabiso Nkune ke letswalo la mona hona Mokhotlong mona mme ke thabo fela tsatsi lena re ha bewe morena wa rona ha bewe mme a ke tsebe na nka hlalosa jwang empa re leboha ho bona ditaba tsa mofuta o jena di etsahala ka nako eo rona re phelang ka yona mme re utlwile hore morena Mathealira na bewe ka 1966 mme re ne re so hlahe boholo ba rona mme ho bona taba mofuta o jena e etsahala ho rona ka nnete ke thabo fela ha ke tsena ke re re fela ha bewe morena ha bewe e le hore setjhaba sa Mokhotlong ka fela se thabile sa betse ho bona morena rona motjha a bileng a le monyane ha kalo dilemong mme re dumela hore setjhaba ka fela se tla kena se bona hore se ya mo thusa hore le yena a tshware mosebetsi wa hae hantle empa hara tsohle re ha jwale ka ho so boletse taba tsena tsa bohahlaudi le tsona ke taba tse kgolo haholo ka mane ka pudi ha di hlile re kalakatsa hore re bone hore bohahlaudi ba nyoloha haholo mme nka o hlalosetsa fela hore ka tlasa Lesotho Tourism Development Corporation ba sentse ba kentse re ka re ke boithuto ba setjhaba se sa mono na ba ka ipidisa jwang ka mokgwa wa bohahlaudi mme taba eno ke taba e kgolo haholo hobane sentse re qaleletse re na le batho be re reng re a tseba ha bahahlaudi ba le teng ba se ba ka etsang hore ba tsebahatse sebaka mme re le setjhaba re tla le ka matla se nang le karolo bohahlaudi ho bona hore mohlomong le morena rona re a mo thusa hore Mokhotlong e hole haholo e se le ka taba pudi ha di fela le ka mora pudi ha di le hore mokgwa wa tourism no bete le boiphediso re lebohile haholo ho buisana le wena re le television ya Lesotho mme ke ile ka hlokomela hore ehlile o thabile haholo o le moahi wa kwano Mokhotlong ke taba ene e etseng letsatsing la kajeno mme re se re lakaletsa mahlohonolo le setjhaba sa Mokhotlong ho ya ho ile re lebohile haholo
Re lebohile. Mohi wa television ya Lesotho eno ke e mong wa baahi ba kwano seterekeng sa Mokhotlong. Ke ile ka hlalosa hore e tle setjhaba sa kwano Mokhotlong se ne se tlile ka bongata, mme pejana ke ile ka hlalosa le nna hore morena kapa mofu morena Mathealira Seeiso o ile e leng ntate wa ya bewang letsatsing la kajeno o ile a qala ho ba morena wa Sehloho kwano Mokhotlong ka selemo sane sa 1966, mme taba eo ho fihlela ka selemo sane sa 2021, mme taba eo e bontsha hona mokete wa mofuta ona na setjhaba sa mona na se o qetetse khala kae ba bang ba bangata e hlile ba tlileng kwano ba bontshitse hore e hlile ke lekgetlo la pele ba qala ho tla mosebetsing kapa moketeng wa mofuta ona. Ke ka hona ba itseng taba ena ba enka e tshwaya nalane setjhabeng kapa mona seterekeng sa Mokhotlong, mme ba thabetse taba eno haholo. Dibuitse bileng teng kwano moyi wa television ya Lesotho di bontshitse hore di leboetse morena Lerotholi Seeiso haholo, mme di molakaletsa mahlohonolo. Mohlomong re ka qolla ditaba tse bueng ke letona la ne le ikarabellang ditabeng tsa borena le sepolesa e leng mohlomphehi le bona le phemara tse ding bontshitse hore morena Lerotholi o kena ka hare ho mosebetsi ona nakong eo lefatshe kapa naha ya Lesotho le lefatshe ka kakaretso e tobaneng le diqholotso tse ngata tse kenyetsang kgwebisano ka batho, boshodu bo phahameng mmoho le ditlolo tse ding tse ngata tsa molao tse etsahalang, mme a re morena Lerotholi hlile o kena o nka kapa o bewa boreneng mona a tobang le diqholotso tseno tse ngata. La ho le jwalo a re o molakaletsa mahlono la tla sebetse ka thata. Mohlomphehi tona kgolo le yena ka tsela e tshwanang o ntse a bontshitse hore o molakaletsa mahlono la ho le jwalo bontshitse le yena hore o tlo tobana le diqholotso ka ha o tlo sebetsana le setjhaba kapa mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba, mme ena e le morena o tlameha bona hore o bopa kgotso hore setjhaba se phele ka kgotso naheng ena ya Lesotho. Le motlotlelitsi la boraro ka tsela e tshwanang le yena o bontshitse hore morena Seeiso kapa Lerotholi Seeiso ha kena mosebetsing ona o tlameha bone ka matla hore e ba ena ya sebeletsang setjhaba, empa a se ke a lebella hore setjhaba e be sona se mo sebeletsang, ka ha bontshitse hore ena kapa o leboha mofu morena Mathealira Seeiso ka mosebetsi o a ileng a o etsa nakong ya dilemo tse fetang 50 e le morena wa Sehloho wa kwano Mokhotlong, mme o bontshitse hore ho tloha dilemong tsane tseo morena Moshweshwe wa bobedi a neng a busa ke nako eo ena le ba bang a ithutileng hore borena ke taba ya bosebeletsi ba setjhaba. Ke ka hona ba re morena Lerotholi Seeiso ka jeno e tlebe motho ya sebetsang ka thata a bona hore o bopa kgotso ka hare ho setjhaba sena sa Basotho. Ke ditaba tse etsatseng ho feta mona taba bohlokwa o buile le setjhaba sena sa kwano Mokhotlong sa diphamola hore setjhaba sena jwalo ka ha se ile sa sebetsa le mofu morena Mathealira Seeiso nako eo a dilemo tse ngata se mo fa tshehetso lerato le ditaba tsohle hore mosebetsi o tlo etsahale ka matla o tlo etsahale hantle kwano mo a busang e le morena wa Sehloho Mokhotlong. O ipiletsa ho setjhaba sena sa diphamola sa Mokhotlong hore le sona ka tsela e tshwanang se tle se bone hore se sebetsa kapa se fa morena enwa ya sa tswa behwa ya motjha se mo fa lerato tshehetso jwalo ka se ile sa etsa ho ntate ha e ka dilemo lemo e le hore ba tle ba sebetse hantle nakong ena eo e tla ba morena wa Sehloho ho fihlela mohlomong e tla be ho se o behwa e mong. Ke tse ding tsa ke ditaba tse etsaetseng letsatsing la kajeno. Ke tlo go hopotsa hore setereke sena sa Mokhotlong ke setereke se theilweng ka mabatoa kapa se nang le mabatoa a mane le lebatoa la Senqu, lebatoa la Madingwaneng, lebatoa la ne la Bobatsi a mole lebatoa la Mokhotlong. Ha re fihlile ha re le mothating ona he moyi wa television ya Lesotho jwalo ka ha o ile wa utlwa hore pina ya setjhaba e se ile ya binwa, mme pina ena ya setjhaba e ne le sesupo sa hore mosebetsi ona o re ne re tlile hona o fihla pheletso, mme re le television ya Lesotho re ne re utiseditse kgaso ena le go tlo bona mesebetsi kapa diketsahalo tsohle tse etsahalang ha o no bewa morena ena wa Sehloho e le morena Mathealira Seeiso, mme re sentse re molakaletsa mahlohonolo mosebetsing ona o boima wa hore a sebeletse setjhaba sena sa Basotho haholo sena se a Mokhotlong seo a shebane le sona. Ke ka moo ditaba di tsamaileng ka teng he wena moyi wa television ya Lesotho. Ke sebeditse le basebetsi mmoho le nna ba tswang lefapheng kapa televisioneng ya Lesotho, mme nna lebitso la ka ke Ntebalo Morosi. Ke tlalela television ya nana Lesotho ke le hantle Mokhotlong Thialala ho fihla re kopana hape ne ke o nyetlang re sentse re le buile haholo ho bile le rona letsatsing lena la kajeno le ka moso. Ke a leboha.